Hello, good afternoon students. Welcome to biology class. Now in this class, actually the chapter molecular basis of inheritance is session 10, and in this class today I will deal about genetic code and protein synthesis. Okay, these are two interrelated parts of your chapter or of your syllabus. Actually, perhaps you know about that because of COVID problem, 30% of the chapter is reduced, and it excludes regulation of gene expression and operant concept. That means operant concept তোমালোকে পঢ়িবলগীয়া নহয়. Secondly, তোমালোকে DNA fingerprinting পাৰ্টটো পঢ়িবলগীয়া নহয় আৰু হিউমেন জিনম প্ৰজেক্টৰ পাৰ্টটো তোমালোকে পঢ়িবলগীয়া নহয় চেপ্টাৰটোৰ পৰা. মাত্ৰ এতিয়া তোমালোকৰ ঠাই গ'ল দুটা পাৰ্ট, এটা হ'ল জেনেটিক কোড, এটা সৰু পাৰ্ট আছিলে, আৰু আনটো হ'ল প্ৰটিন সিনথেসিস কম্পাৰেবলি ইজ এ লাৰ্জাৰ পাৰ্ট. অ'কে, আজি তেতিয়ালৈ মই তোমালোকক জেনেটিক কোডটো যিমান পাৰ্ট যোৱা হয় দেখা যায়, তাৰপিছত পাৰিলে প্ৰটিন সিনথেসিসটো আজি ষ্টাৰ্ট কৰিম, কাৰণ জেনেটিক কোডটো বেছি দীঘলীয়া নহয়. তেতিয়াহ'লে জেনেটিক কোড মানে কি চোৱা তোমালোকে. Actually, there is a relationship between base sequence or nucleotide sequence of the DNA molecule and the amino acid sequence of the protein molecule. Okay, আমি জানো DNA part বিলাক হল genes. When a body demands, when our body demands the synthesis of a protein, then a gene get activated of the chromosome, and it starts immediately synthesizing RNA. And by synthesizing RNA, finally it leads to synthesis of protein. গতিকে যেতিয়া protein synthesis হ'ব, যেতিয়া আমাৰ body cellত proteins demand হ'ব, তেতিয়া DNA বা gene activate হ'ব. আমি যদি এই পাৰ্টটো DNA এটা পাৰ্ট এনেকৈ draw কৰি দেখুৱাওঁ, if I draw a part of the DNA molecule like this way, এইটো ধৰা DNA, it is DNA, a part of the DNA molecule I am showing here. আৰু ইয়াত ধৰি লৈছোঁ ইয়াত 3 days end, এইটো হ'ল 5 days end, এইটো হ'ল 3 days end, আৰু এইটো হ'ল 5 days end. A small part of the DNA molecule I am saying. গতিকে এইটো হ'ল DNA segment, DNA এটা টুকুৰা. যেতিয়া আমাৰ বডিত প্ৰটিনৰ ডিমাণ্ড হ'ব, তেতিয়া DNA মলিকুলৰ জিন এটা এক্টিভেট হ'ব, আৰু it is leads to synthesis of an RNA molecule. DNA activate হোৱাৰ লগে লগে, জিন এক্টিভেট হোৱাৰ লগে লগে এটা RNA পাৰ্টটা প্ৰডিউচ হ'ব. ধৰি লৈছোঁ এইটো RNA প্ৰডিউচ হ'ল, আৰু এই RNAটোৱে এই DNAৰ টেম্পলেট, ধৰি লৈছোঁ এই ষ্টেণ্ডাৰ্ড যদি টেম্পলেট বুলি কওঁ, তেতিয়াহ'লে যিহেতু ইয়াৰ ডিৰেকশ্যনটো আছিলে 3 to 5 হিয়াৰ, এই RNAটো হ'ব 5 to 3 ডিৰেকশ্যনত প্ৰডিউচ হ'ব. এই RNAটো বেছ ছিকুৱেঞ্চ ইয়াৰ কমপ্লিমেণ্টাৰী হ'ব. এতিয়া চোৱা, যদি ইয়াত বেছ ছিকুৱেঞ্চ A আছে, T আছে, C আছে, G আছে, আকৌ ধৰা G আছে, A আছে, T আছে, A আছে, C আছে, G আছে, তেতিয়াহ'লে ইয়াৰ কৰস্পণ্ডিং যিটো DNA ছিকুৱেঞ্চ আছে তাত কি থাকিব? T থাকিব, ইয়াত T থাকিলে A থাকিব, ইয়াত C থাকিলে G থাকিব, G থাকিলে C থাকিব, G থাকিলে আকৌ C থাকিব, A থাকিলে আকৌ T থাকিব, T থাকিলে আকৌ A থাকিব, A থাকিলে আকৌ T থাকিব, C থাকিলে G থাকিব, G থাকিলে C থাকিব. এইটো হ'ল কোডিং ষ্ট্ৰেণ্ডটোৰ বেছ ছিকুৱেঞ্চ. তেতিয়াহ'লে ইয়াত আমি পালোঁ এইটো কোডিং ষ্ট্ৰেণ্ড, এই টেম্পলেট, কাৰণ যিহেতু এইটো টেম্পলেট হয়, ইয়াৰ পৰা আমি RNAটো পাম. গতিকে এই টেম্পলেট ষ্ট্ৰেণ্ডৰ যদি বেছ ছিকুৱেঞ্চ এনেকুৱা ধৰণৰ হয়, ইফ দ্য ছিকুৱেঞ্চ অফ দ্য বেছ অফ দিছ DNA template strand is like this, then a corresponding RNA segment will bear. Yet A থকা লগে লগে ইয়াত U আহিব, ইয়াত T থাকিলে ইয়াত A আহিব, ইয়াত C থাকিলে ইয়াত G আহিব, ইয়াত G থাকিলে ইয়াত C আহিব, ইয়াত G থাকিলে ইয়াত C আহিব, ইয়াত A থাকিলে ইয়াত U আকৌ আহিব, ইয়াত T থাকিলে ইয়াত A আহিব, A থাকিলে আকৌ U আহিব, ইয়াত যদি C থাকে ইয়ালে G আহিব, আৰু ইয়াত G থকাৰ কাৰণে ইয়ালে কি আহিলে, তেতিয়াহ'লে ইয়াত G থকাৰ কাৰণে আমি ইয়াত পামগৈ কি C. তেতিয়াহ'লে এইটো 5 days 3 days ডিৰেকশ্যন, এইটো RNA প্ৰডিউচ হ'ল এই টুকুৰা টেম্পলেট DNAৰ পৰা. তেতিয়াহ'লে এই RNAটো এতিয়া চোৱা, এই ইন দিছ RNA, এই RNAটো আমি মেছেঞ্জাৰ RNA কম, আৰু মেছেঞ্জাৰ RNA এই টুকুৰাটোৰ পৰাই ইয়াৰ বেছ ছিকুৱেঞ্চ বা নিউক্লিঅটাইড ছিকুৱেঞ্চৰ ওপৰত বেছ কৰি এমিনো এচিড ছিকুৱেঞ্চ হ'ব. কিন্তু এটা বেছ বা এটা নিউক্লিঅটাইডে এটা এমিনো এচিড কোড নকৰে, 3টা বেছেহে এটা এমিনো এচিড কোড কৰে. আমি তাকে জেনেটিক কোড বুলি একচুৱেলি কম কেতিয়া. হাউ ইট ৱাজ ইভেলুৱেটেড ডেট ইট ইজ নট 1, 3 base sequence but 3 nucleotide sequence of the mRNA molecule together code 1 amino acid. Okay, today ইয়াত যেহেতু UAG আছে, UAG actually আমি পিছত পামগে, UAG stop codon কোৱা হয়, তথাপিতো মই ধৰি লৈছোঁ ইয়াত amino acid এটা আহিল 3টাৰ কাৰণে, এই 3টাৰ কাৰণে বেলেগ এটা amino acid আহিল, ধৰা amino acid 2 আহিল, amino acid 1 পালোঁ আমি, আৰু ইয়াত এই 3টাৰ কাৰণে আকৌ বেলেগ এটা amino acid 3 পালোঁ, and so on. এনেকৈ এটা প্ৰটিন মলিকুল ফৰ্ম হ'ব. গতিকে আল্টিমেটলি আমি পালোঁগৈ কি, এটা প্ৰটিনৰ এমিনো এচিডৰ ছিকুৱেঞ্চ mRNAত থকা বেছৰ বা নিউক্লিঅটাইড ছিকুৱেঞ্চৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে, যিটো একচুৱেলি কোডন ফৰ্ম কৰে, ন 3টা বেছৰ টুকুৰা এটা কোডন হিচাপে বিহেভ কৰে. আমি এই 3টা বেছৰ বা নিউক্লিঅটাইডৰ এটা টুকুৰা যি এটা এমিনো এচিড কোড কৰিব পাৰে প্ৰটিন মলিকুলত,
a piece of by a segment of mRNA made up of 3 bases or 3 nucleotides responsible for incorporation of an amino acid into a protein molecule is known as a codon. আমি এক codon কলো codon মনে রাখিবা তেলে a codon is a part of by a short sequence of nucleotides or bases in mRNA that can specify an amino acid কিন্তু এটা codonত তিনটা নিউক্লিওটাইড থাকে গৰে তিনটা নিউক্লিওটাইডৰ হয় টুকুৰাটোক আমি codon বুলি কওঁ ওকে UAG টো কিন্তু stop codon কয় মই তোমাক ইয়াত বৰ দেখুৱা নাই কথাটো মই কথাটো পিছৰ কৈছো মাকক ধৰি মই আহতে stop codon হৈ গল তে UAG actually নোৱাৰে কিন্তু তথাপিতো মই codon বুলি ধৰিছো সাপোজ এটা codon এটা codon এ তিনটা codon আছে if base to যেটো codon অন্তৰ্ভুক্ত নহয় it cannot produce an amino acid গতিকে তিনটা codon নটা বেস থকা কাৰণে তিনটা codon ফৰ্ম হল আৰু তিনটা amino acid যুক্ত এটা protein ফৰ্ম হল এই ৰিলেশনশিপটি the base sequence of the mRNA ultimately যেটো mRNA to DNA পৰা ফৰ্ম হয় গতিকে আমি কব পাৰো the amino acid sequence in the protein molecule and the base sequence in the DNA molecule that relationship we call as genetic code okay tell তোমালোকে definition টো পালা genetic code মানে কি আৰু what is a codon I think you have got there for codon মানে tell এইটো পালা হয় না tell এইটো হল relationship is also during protein synthesis this way always from a DNA first and RNA produce a formation of RNA on DNA is called as but from DNA is called transcription এই process আমি কি বুলি কওঁ transcription কওঁ okay তাৰপিছত formation of protein on mRNA but from mRNA is called as translation গতিকে protein synthesis সময়ত হৰাই information টো তাৰমানে এনেদৰে যায় DNA পৰা from DNA the information sent to RNA and from RNA to the protein molecule it is protein equation to protein molecule okay a flow of information this flow of information during protein synthesis from DNA to RNA to protein which always found in all organisms where DNA is genetic material is known as central dogma jak ami ki boli koise tele this is called central dogma of protein synthesis gotike central dogma of protein synthesis mane ki tumalok keteba schooling ot question pabo para central dogma is the flow of information from DNA to RNA to protein during protein synthesis in all organisms wherever DNA genetic material jibilak organism DNA genetic material thake tat protein synthesis সময়ত actually প্ৰথমতে DNA to RNA form তাৰ পিছতে protein to form হৈ last ত গতিকে এই ফ্লো টো আমি কি বুলি কলো central dogma কলো the central dogma is applicable to all organisms where genetic material is DNA okay এটো মন ৰাখিবা আমি central dogma টো কিবা এনেকো দি থব পাৰো এটো DNA पर DNA multiply habo ei process to kami replication ko mon ase ki jeni replication of DNA formation of DNA on DNA gotike kiteba tumalok option eneke dibo pare 8 ki ahibo replication ahibo DNA pa RNA form to ami ki boli kosilu etu transcription kom it is transcription or RNA pa protein formation to ami ki boli kom translation kom okay tell option A option B option C di kiteba tumalok question pabo para the ultimately meaning it way কিন্তু মন কৰিবা but not you note that the formation of protein always begin from DNA provided the organism contain DNA as genetic material কিন্তু এই concept অবশ্যই ক্ৰিক নামৰ scientist এনে propose কৰিছিল central dogma was proposed by Crick FAC Crick okay এটো মই মছি পেলাইছো কিন্তু এতিয়া মন কৰিবা now you remind again এতিয়া মন কৰিবা in organisms where DNA is absent as genetic material হিচাপে DNA না থাকে কিন্তু RNA হে থাকে genetic material হিচাপে তেনেকুৱা organismত কি হ'ব তেনেকুৱা organismত কিন্তু কি হ'ব সোৱা RNA পৰা প্ৰথমতে DNA ফৰ্ম হৈ ল'ব the organisms where RNA genetic material present instead of DNA then in those organisms from RNA DNA synthesis starts okay আৰু সেই DNA ৰ পৰা পিছত protein form actually DNA ৰ পৰা protein form নহয় কথাটো এনেকুৱা হৈছে গল আমি এনেকৈ লিখিব পাৰো protein directly নিদি আমি ইয়াত কি দিও RNA লিখো আৰু RNA পা লাষ্টত protein to form হয় কিন্তু কোট হ'ব organisms where genetic material is RNA okay in these organisms where RNA genetic material example ইয়াত দিয়া আছে সোৱা the example is Ross sarcoma virus RSV okay it is a sarcoma virus মানে cancer causing oncogenic virus আৰু এই গুটে process to
টেমিন আৰু বাল্টিমোৰ নামৰ সাইন্টিষ্ট দুজনে প্ৰপ'জ কৰিছিল টেমিন এণ্ড বাল্টিমোৰ তাৰমানে টেমিন আৰু বাল্টিমোৰ এই দুজন সাইন্টিষ্টে অবজাৰ্ভ কৰিছিলে যে জেনেটিক মেটেৰিয়েল যেহেতু ৰছ সাৰ্কমা ভাইৰাছত অৱশ্যে আমি জানো HIV ভাইৰাছতো জেনেটিক মেটেৰিয়েল RNA হয় গতিকে যিবিলাক অৰ্গেনিজম ৰিট্ৰো ভাইৰাছ মানে ৰিভাৰ্ছ ট্ৰান্সক্ৰিপ্ট যিবিলাক ভাইৰাছ আমি RNA ভাইৰাছ কওঁ সেইবিলাক ভাইৰাছত জেনেটিক মেটেৰিয়েল RNA হয় তেনে ভাইৰাছত DNA যেহেতু নাথাকে গতিকে তাৰপৰা DNA পৰা RNA ফৰ্ম নহ'ব Yet instead of that, from RNA, DNA is produced. It is synthesis of DNA from RNA that begins first is known as reverse transcription. A process to call reverse transcription. This process is called as reverse transcription. And we have the enzyme involved. The enzyme involved here. We could probably call Ross Sarcoma virus or HIV. Kuna discovered Temin or Baltimore 1970. Okay, Temin or Baltimore discovered. Kintu a yet. RNA par DNA synthesis kora enzyme to DNA polymerase ko bolaibo karon iar par DNA form hoise gotike enzyme is DNA polymerase kintu jehetu i RNA upor dependent hekana ami akko RNA dependent DNA polymerase boli ko RNA dependent DNA polymerase ek ami reverse transcriptase boli koi thu reverse transcriptase is therefore the enzyme reverse transcriptase is therefore the enzyme Okay. The reverse transcription enzyme presence on RNA पर DNA form है DNA पर आपको RNA form हुआ normal mechanism transcription order और लास्ट protein form हुआ ये पर तो हमें normal कौन transcription और translation ना क्या भी कोई थम बेटे it whole reverse transcription process enzyme to DNA dependent RNA dependent DNA polymerase और ये का reverse transcription के process तो discover कुछ ले temin और लोगों ने Baltimore नामों scientist ने क्या नाम है को teminism को ये process तो कमी टेमिनिज्म বুলি কওঁ কিন্তু ইয়াৰ প্ৰেজেন্টেশনটো বেলেগ বেলেগ কিতাপত বেলেগ বেলেগ কে দি থাকে কিছুমান কিতাপত DNA টু DNA পৰা RNA দেখুৱাইছে RNA পৰা DNA দেখুৱাইছে মানে এইটো হ'ল ৰিভাৰ্স ট্ৰান্সক্ৰিপচন এইটো হ'ল ট্ৰান্সক্ৰিপচন এই RNA পৰা ট্ৰান্সলেশন হৈ পেলাই প্ৰটিন ফৰ্ম কৰিব ওকে So this is therefore the mechanism of formation of protein. How protein synthesis begins. I mean, tell duta palo eta hol central dogma. Aru iyak ami kom kintu central dogma reverse. Itu mane a process to ami kom central dogma reverse. Central dogma reverse boli kom. Central dogma reverse kom. Central dogma reverse. Because central dogma reverse is first of all described by Temin and Baltimore. Economic Teminism question. Central dogma reverse is also called Teminism 1970 discover kosile kintu agote jitu central dogma kolo 1958 discover kosile FSC Crick namor scientist jone tele etu mon rakhiba it is the flow of information kintu মোৰ target to asile aji my target is that the formation of protein always need a genetic code the genetic code to here relationship kono ami paluge amino acid sequence at a protein molecule depend kore ultimately DNA base sequence ba nucleus karon DNA pa RNA form gotike RNA base sequence to upor zero depend kore directly hekana ami codon RNA ase boli ko kintu holo ultimately the base sequence of DNA it is the base sequence of the DNA that determines the amino acid sequence I mean here the relationship between base sequence of DNA or gene and the relationship of the amino acid sequence of protein we call as genetic code okay genetic code is a triplet code first of all described by Gamo kintu proof koile experimentally Nirenberg Mathey Horrobin Khurana Okwa namor scientist ke jonne gotike who first of all predicted experimentally predicted by George Gamo is a mathematician genetic code is triplet is first of all predicted by George Gamo but genetic code is triplet first of all experimentally demonstrated by experimentally proved by Horrobin Khurana Nirenberg, Mathey, and Severa Okwanamor Saijan scientist. Okay, tell it more akiba. The genetic code triplet manaki. What is mean by genetic code triplet? Triplet man no hole, tinta besor eta tukurai, log lagi. Eta codon sebe behave kore, or eta codone eta amino acid code kore. Hetui. Karan ami januswa in a DNA molecule there are 4 bases only present, but 4 types of nucleotides. Kana side horn or base thoka karone side horn ami nucleotide pam. This is already described in earlier classes. গতিকে যেহেতু DNA side horn nucleotide থাকে
আৰু আমি জানো প্ৰটিনত কিন্তু 20 টাইপছ অফ প্ৰটিনছ এমিনো এচিড থাকে গতিকে টু ইনকৰ্পৰেট অল দ্য 20 এমিনো এচিডছ 4 nucleotides are not sufficient. But definitely it was predicted by different scientists that the bases or nucleotides must unite in group in order to carry out incorporation of the amino acids. গতিকে যদি বেছবিলাকৰ দুটা দুটাকৈ গ্ৰুপ হয় তেতিয়াহ'লে আমি 16টা কম্বিনেশ্যন পাম 4 bases in 2 combination যদি আমি 16 কম্বিনেশ্যন পাম তেতিয়া 16টা এমিনো এচিড মেক্সিমাম হ'ব পাৰিব এটা এটাকেতো প্ৰশ্নই নুঠে আমি এটা এটাকৈ থকা হ'লে আমি তাক মনোপ্লেট বা সিংলেট কলন বুলি ক'লোহেঁতেন কিন্তু দুটা লগ লাগিলেও আমি 16টা এমিনো এচিড মেক্সিমাম হ'ব কাৰণ 16 কম্বিনেশ্যনে পামগৈ গতিকে ডিপ্লট কলন অলছ' ইম্পচিবল কিন্তু প্ৰতিটো বেছ যদি তিনিবাৰকৈ লগ লাগে মানে 4 কিউব টাইপত 64 ধৰণৰ আমি কম্বিনেশ্যন পাম আৰু 64টা সেইকাৰণে জেনেটিক কোড পাম ইট ইজ মাছ মোৰ ছাফিচিয়েণ্ট দেন 20 এমিনো এচিডছ টু কোড ফৰ আৰু 20 এমিনো এচিডছ গতিকে 20টা এমিনো এচিড কোড কৰিবৰ কাৰণে 64টা কডন কিন্তু ছাফিচিয়েণ্ট গতিকে জেনেটিক কডন টোটেল কডন 64টা থাকিলেও আমি কওঁ জেনেটিক কডন টোটেল নাম্বাৰ অফ Okay, total number of codons are 64. মই কি কৈছোঁ তোমালোকক টোটেল জেনেটিক কডনৰ নাম্বাৰ 64টা কিন্তু দিছ 64টা কডন হোৱাৰ কাৰণটো হ'ল দ্য জেনেটিক কোড ইজ ট্ৰিপলেট তাৰমানে এভৰি বেছ ইজ ইন দে এৰেঞ্জ ইন থ্ৰিজ তাৰমানে প্ৰতি বেছ তিনিবাৰকৈ ইউজ হোৱাৰ কাৰণে 64 কিউব 64টা কম্বিনেশ্যন পাম আমি গতিকে আউট অফ 64 কম্বিনেশ্যন 3টা কডন 64টা কডনৰ পৰা 3টা কডন কিন্তু আমি ষ্টপ কডন বা ননসেন্স কডন বা চেইন টাৰ্মিনেশ্যন কডন কম কেলে কম চোৱা এই ষ্টপ কডনকেইটাই প্ৰটিন চিন্থেচিছত পাৰ্টিচিপেট নকৰে ৰাডাৰ দে ষ্টপ দ্য প্ৰচেছ অফ প্ৰটিন চিন্থেচিছ সিহঁতে প্ৰটিন চিন্থেচিছ ষ্টপহে কৰে প্ৰটিন চিন্থেচিছ প্ৰচেছটো কোনো ধৰণৰ ৰোল প্লে নকৰে কিন্তু বাকী যি 61টা কডন থাকে সিহঁতি চেন্স কডন কোৱা হয় আৰু দে অল আৰ ৰেছপনচিবল ফৰ ইনক্লুশ্যন অফ এমিনো এচিড 61টা কডনে এমিনো এচিড প্ৰটিনত ইনক্লুড হোৱাত ইনকৰ্পৰেশ্যন হোৱাত সহায় কৰে গতিকে আমি সিহঁতক চেন্স কডন কৈছোঁ গতিকে চেন্স কডনছ আৰ 61 ইন নাম্বাৰ এণ্ড ষ্টপ কডনছ আৰ বা ননচেন্স কডনছ আৰ 3 কডনছ নাম্বাৰ এই ননচেন্স কডনকেইটা চোৱা দিছ ষ্টপ কডনছ আৰ 3টা ষ্টপ কডন হ'ল UAA UAG আৰু UGA ইহঁতক আমি কি বুলি কৈছোঁ ষ্টপ কডন কৈছোঁ কেলৈ কৈছোঁ দে ডু নট পাৰ্টিচিপেট ইন দ্য প্ৰটিন চিন্থেচিছ প্ৰচেছ এইকেইটা হ'ল কডনৰ নাম্বাৰ দ্য জেনেটিক কোডটোৰ এনেকৈ কোৱা কিন্তু দেৰ আৰ চাৰ্টেন saline features of genetic code now let me to describe saline features of genetic code saline features of genetic code saline features of genetic code okay number 1 okay genetic code is universal genetic code is universal মানে same genetic code মানে there are 61 codons 3 stop codons এইবিলাক যিবিলাক আমি ইউজ কৰোঁ এইটো যিকোনো অৰ্গেনিজমে আমি এপ্লাই কৰিব পাৰিম কাৰণ বেক্টেৰিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি হিউমেনলৈকে ষ্টাৰ্টিং ফ্ৰম বেক্টেৰিয়া আপ টু হিউমেন বিং হোৱেৰ এভাৰ দেৰ ইজ DNA is same সবতে DNA কি হয় গতিকে same principle is applied in every organism therefore genetic code is universal code তাৰমানে আমাৰ হিউমেনকত যদি AUG কডনটোৱে মিথিঅনাইন কোড কৰে তে বেক্টেৰিয়াটো সেই একেটাই হ'ব AUG কডনে মিথিঅনাইন কোড কৰিব it will universal genetic code secondly genetic code is triplet মানে ইয়াত হ'ল কি 3 bases or nucleotides organized into one codon to specify one amino acid one codon to incorporate or to specify one amino acids eto ami koisu triplet genetic code tinta base log lagi eta kotha tamane enuka dhora example dhora AUG GUU CUA ebilaka etc tinta base or tinta nucleotide log lagi eta codon hoy aru one codon can specify one amino acid one codon one amino acid eto genetic code triplet tapisot ahi gol genetic code is non overlapping genetic code etu mon rakhiba non overlapping mane ki if a base etuke dhorilo tomarke dhorilo etu G is a part of this G is a part of AUG or this G is a part of this G কিন্তু AG2 ইয়াৰ পাৰ্ট কেতিয়া হ'ব না তাৰ মানে এটা জি থাকিলে দুটা কৰণ মানে এটো ন হ'ব AUG GUU ইয়াত জি না থাকিলে এনেকুৱা নহ'ব গতিকে
one base belonging to one codon can form a codon of that particular bases only, base group only. গতিকে same base cannot participate for formation of two consecutive codon at the same time. একেটা বেসে দুটা codonত কেতিয়া participate কৰিব নোৱাৰে, হেতু হল non overlapping of genetic code আমি কৈছো. Okay, this is not possible. It is not possible. It is only possible. It is possible. Yata koda G available. It is possible. This is possible. This is possible. This is not possible. Non overlapping. Okay, number 4 to whole genetic code is degenerate. Genetic code is degenerate or redundancy in genetic code. বুলিলে কি বুঝায় কিতাবা তোমালোকক কোৱেশ্চন আহিব পাৰে. Okay, so তোমালোকে গম পালাগে there are 61 genetic codons. Codonৰ সংখ্যা 61 টা, কিন্তু protein forming amino acidৰ সংখ্যা 20 টা. গতিকে 61 টা codon প্ৰয়োজন নাই, কাৰণ 20 amino acid কোড কৰিব কাৰণে 20 টা codon হলে sufficient আছিল, কিন্তু যেহেতু 61 টা codon আছে নেচাৰত, গতিকে 20 amino acid কোড কৰিব কাৰণে এই সংখ্যাটো ৰিডিউস হ'ব লগিয়া আছে. There is a reduction in the number of 61 codons into 20 because amino acids are 20 in number. তাৰমানে বুজালে কি the same amino acid may be coded by more than one codons. এটো codon 1, codon 2, codon 3. তাৰমানে এটাতকৈ বেছি codonৰ দ্বাৰা এটা amino acid কোড হোৱা পৰিঘটনাটোক আমি redundancy বা GGC কৈছো. মানে since the number of codons are greater than the numbers of amino acids, therefore each amino acid is coded by more than one codon. কেতিয়াবা কেতিয়াবা অৱশ্যে এটা codone এটা amino acid কোড কৰিব পাৰে, কিন্তু কেতিয়াবা এনেকুৱাও হয় যে একটা amino acid কোড কৰিবলৈ 6টা codonও আছে নেচাৰত. গতিকে যেহেতু এটা codonত কৰিব কাৰণে more than one codon প্ৰয়োজন হৈছে, codonৰ সংখ্যা একেবাৰে ৰিডিউস হৈ গুচি গৈছে, আৰু এই প্ৰচেছটো আমি কি বুলি কৈছো redundancy or degeneracy of the genetic code. হেতুটা আমি প্ৰপাৰ্টি পালো তেতিয়ালে. Okay, this is another property we are getting. The next property of the genetic code is that the last property of genetic code is that genetic code is non-ambiguous. Non-ambiguity বা non-ambiguousness of the genetic code meaning is what? Etu ki akoswa. Okay, আমি পালুই যে একটা amino acid more than one codone কোড কৰিব পাৰে, কিন্তু একটা codone দুটা বা তাতকৈ বেছি amino acid কোড কৰিব নোৱাৰে. মানে codon is one, amino acid. This condition is not possible in nature. এটো এটা codone তিনটা amino acid দুটা amino acid, এটা codone এটা amino acid কোড কৰিব পাৰিব, কিন্তু একটা amino acid বেছি codon কোড কৰিব পাৰে, কিন্তু one codon can a particular time specify only one amino acid. এই কন্ডিশনটো আমি কেতিয়াও নাপাওঁ. This is not possible in nature. গতিকে no amino acid is known to apply to more than, actually no amino acid is known to apply more than one codon. But I mean, I go paro same codon cannot specify more than one amino acid, although the same amino acid may be coded by more than one codon. Okay, tale eta amino acid code koribo karone maximum eta codone ase, aru he specificity ami koisu non ambiguity, mane same codon cannot specify more than one amino acid. Ami ta koisu non ambiguity or non ambiguousness of the genetic code. তে এইখিনিলৈকে আসলে তোমালোকৰ জেনেটিক কোডৰ বিষয়লৈ ক'বলগীয়া. এইখিনি হ'ল প্ৰপাৰ্টি বা সেল এণ্ড ফিচাৰ্ছ আমি ক'লো. ইয়াৰ পিছত মই তোমালোকক প্ৰটিন সিনথেসিস, আজি প্ৰটিন সিনথেসিস প্ৰচেছটো কমপ্লিট নহ'ব, ষ্টাৰ্ট কৰিব নোৱাৰিম, কাৰণ অলমোষ্ট দ্য specific time is over. The protein synthesis in the next class I will deal. So thank you students for cooperation.